Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Di ministeri u Defensi, hën de kai di ministeri di taluku soni u dee sodati, nöö a de ten di pasa a u baka aki dee daka aki nöö de hoi wan gaan kuutu teka de fan aba di fasi fa wookoman u di ministeri ku dee basi musu wooko ku de seei. Dee sëmbë dee nango a fesi a di wooko de kai ën professionaliteit, hën de kai taa de mu sa wooko a makandi a wan bunu fasi taa hibiwan sëmbë ta fii ën seei bunu a di wooko kamia. Sö di minister u di ministeri aki tja kon a fesi. Minister Matura tja kon a fesi taa a wan hii pisiten kaa u mëni jaa longi kaa dee sodati ná bi sa abi wan organisasi di ta fanda de, wan vakorganisatie, ma di nyunyun regering aki da de di okasi taa de sa abi wan. Di membë u Gaanlanti Kuutu Osu de kai Cheryl Dijksteel, nöö a tja kon a fesi a di kuutu teka de bi taa fan aba di Loterijwet a tudewooko 25 daka u oktober di pasa aki a Gaanlanti Kuutu Osu taa de tja hii a Suribet kantoo di ta jabi a Saana, nöö di soni dë ná bunu. Sö u mëni oto membë u di Kuutu Osu u Gaanlanti dee ën na, nöö de eepi ën ku di fan aki de seei tja kon a fesi taa gaanlanti musu luku mei wan möiti ku di pisi dë ku di Suribet kantoo, bika de hii a poi èn di soni dë ná bunu da dee jönku sëmbë a di köndë. Di ministeri u wooko soni, Arbeid ku jönku sëmbë soni, nöö de tja kon a fesi taa de ta hakisi dee sëmbë dee ta wooko a di media, hën de kai telefisi, radio ku dee internet site, taa be ja tja dee jönku sëmbë di soni ta miti de ko a Facebook, ee na sö a nieuws ko interview möön. De lei finga go a wan soni u di pasa ku wan mii di de tja ko interview. Èn de taki taa di soni dë ná bunu da di mii. Te wan soni miti wan pikin mii, nöö be de bescherm ën èn be de heepi ën, ma ná tja ën ko a Facebook ko interview. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.